Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mlengi wa dziko lapansi ndi mlengalenga, mwini wake wa choona chonse ndi mphamvu. Tipatseni choona chanu kuti tikhale anzeru, tipatseni mphamvu zanu kuti tikhale anyonga. Sitinakudziweni inu kumlengalenga, zizindikiro za kupusa kwathu zikukwera m'mwamba, ndiponso mavuto onse odzibweretsera ife tokha akutipangitsa ife kuti tizidzikhulupirira tokha koposa. Sitinakukondeni inu patali ndi mobalalika. Chiwonongeko cha chidani chathu chikufalikira, ndipo zoyipa zobwera kamba ka kunyada kwathu zikukungana pa mitu ya anthu osalapa. Tikufunitsitsa titathetsa zovuta zimenezi za dziko lonse lapansi. Tingatsatire bwanji njira yanu? Tiyankhuleni ife ndi mawu anu onse amoyo, mpaka mdima wathu utasanduka kuwala. Chilimbi 1. Ambuye, mudzalandira nsembe yeniyeni imene tidzapereka pa guwa lanu. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga, malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga. Mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa. Kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira Inu, Inu nokha. Ndachita choyipa pamaso panu, motero mwakhoza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo. Ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, Inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu. Mundiyeretse ndi hisope ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero, ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa, mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu, muike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu, musachotse mzimu wanu woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu, mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene Inu imakusangalatsani. Ndikadapereka nsembe yopsereza, sibwenzi Inu mutakondwera nayo. Nsembe imene Inu Mulungu mumayilandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzawunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo ndidzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zootcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu lansembe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mudzalandira nsembe yeniyeni imene tidzayipereka pa guwa lanu. Chilimbi 2. Adzukulu onse a Israeli adzakondwerera ulemu ndi kupambana kwa Ambuye. Ndithu inu muli ndi Mulungu wobisika, amene ali Mulungu wa Israeli ndiponso Mpulumutsi. Onse amene amapanga mafano adzawachititsa manyazi ndi kunyozetsa, adzawazikana atasokonezeka. Koma Israele amamupulumutsa ndi Chauta, ndipo chipulumutso chake chidzakhalapo mpaka muyaya. Anthu ake sadzawachititsa manyazi konse. Sadzakhala wonyozeka konse, akutero Chauta amene adalenga zakumwamba. Ndi Iyeyo Mulungu, amene adaumba ndi kulenga dziko lapansi, ndipo adalikhazikitsa mwamphamvu. Sadalipange kuti likhale lopanda kanthu, koma kuti likhale malo okhalamo anthu. Iyeyo akunena kuti, Chauta ndine, palibenso wina ai. Sindidalankhule mwachinsinsi pa malo ena m'dziko la mdima. Sindidauze zidzukulu za Yakobe kuti zizindifunafuna kumene kuli kopanda kanthu. Ine Chauta ndimalankhula zoona, ndimanena zolungama. Chauta ndi Mulungu wa onse. Musonkhane pamodzi ndipo mubwere, musendere pafupi inu nonse amene mudapulumuka kwa anthu a mitundu ina. Ndi opanda nzeru amene amanyamula mafano amitengo, namapemphera kwa milungu imene singathe kuwapulumutsa. Kambani, fotokozani mlandu wanu, mupatsane nzeru nonse pamodzi. Kodi ndani adaneneratu zimene zidzachitika? Ndani adaloseratu kalekale zimenezo? Kodi si Ineyo Chautane? Ndithu kupatula Ine palibe Mulungu wina, Mulungu wachilungamo ndi wopulumutsa, palibe wina aliyense kupatula Ine. Inu anthu onse a pa dziko lapansi, tembenukirani kwa Ine kuti mupulumuke. Paja Ine ndine Mulungu, palibenso wina ai. Ndalumbira dzina langa lomwe, pakamwa panga palankhula moona, mawu amene sadzasinthika konse. Bondo lililonse lidzandigwadira. Anthu onse adzalumbira potchula dzina langa. Pokamba za Ine adzanena kuti, Chilungamo ndiponso mphamvu zimapezeka kwa Chauta yekha. Onse amene ankamugalukira adzabwera kwa Iye ndipo adzachita manyazi. Koma mwa Chautayo zidzukulu zonse za Israele zidzapambana ndi kupeza ulemerero. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Adzukulu onse a Israeli adzakondwerera ulemu ndi kupambana kwa Ambuye. Chilimbi 3. Tiyeni tibwere pamaso pa Mulungu poimba ndi chimwemwe. Fuulani kwa Chauta ndi chimwemwe, inu mayiko onse, tumikirani Chauta mosangalala. Bwerani pamaso pake mukuimba mokondwa. Dziwani kuti Chauta ndiye Mulungu, ndiye amene adapanga ife ndipo ifeyo ndife ake. Ndife anthu ake, nkhosa za busa lake. Lowani pa zipata zake mukuthokoza, pitani m'mabwalo a nyumba yake mukumutamanda. Yamikani Chauta, lemekezani dzina lake. Paja Iye ndi wabwino, chikondi chake n'chamuyaya, kukhulupirika kwake n'kosatha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tibwere pamaso pa Mulungu poimba ndi chimwemwe. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya, Yesaya 52 verse 13 mpaka 15. Chauta akuti, mtumiki wanga adzapambana pa ntchito yake. Adzakwezedwa ndi kulemekezedwa, ndipo adzalandira ulemu waukulu kwambiri. Anthu ambiri atamuona adadzidzimuka, chifukwa nkhope yake inali itasakanizika, kotero kuti sinkachitanso ngati ya munthu. Maonekedwe ake sanalinso ngati a munthu. Chimodzimodzinso anthu a mitundu yonse adzadodoma naye. Mafumu omwe adzasowa naye chonena, popeza kuti zinthu zosawawuzapo chiyambire adzaziona, ndipo zinthu zosamvapo n'kale lonse adzazimvetsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ambuye adati, ndakuonetsani ntchito zabwino zambiri zimene Atate adandichititsa. Nanga mwa zimenezi ntchito imene mukuti mundiponyere miyala ndi iti? Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli. Wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake. monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adatimasula ife kwa adani athu. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wamng'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adati, ndakuonetsani ntchito zabwino zambiri zimene Atate adandichititsa. Nanga mwa zimenezi ntchito imene mukuti mundiponyere miyala ndi iti? Mapemphero. Mayamiko akhale kwa Khristu Ambuye athu amene adatibweretsera moyo ndi imfa yake pa mtanda. Ndi mitima yathu tonse tiyeni timpemphe. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo. Mphunzitsi komanso Mpulumutsi, mwatitsonyeza ife kukhulupirika kwanu ndipo mwatisandutsa chilengedwe chatsopano kudzera m'masautso anu. Titetezeni kuti tisagwerenso m'machimo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo. Tithandizeni ife lero kudzikana, ndipo tisawakane amene akusowa thandizo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo. Tithe kulandira tsikuli lakudzilanga monga mphatso yanu, ndi kuliperekanso kwa inu kudzera mu ntchito zachifundo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo. Tithe kulandira tsikuli lakudzilanga monga mphatso yanu, ndi kuliperekanso kwa inu kudzera mu ntchito zachifundo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo. Wongolerani mitima yathu yogalukira, ndi kutiphunzitsa kukhala wokoma mtima. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife kumoyo, pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, tipatseni chikhululukiro chanu ndipo tipulumutseni ku ukapolo wa tchimo. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.